Olá, belun GMN. Espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé maka di'ak. Hamutuk fali ho ha'u Adriana Garcia, iha programa Feto iha Karreira, ne'ebé maka edisaun ohin nian hetan apoiu husi Café Atsabe. Ohin loron, kuaze mundu tomak, ema barak maka ko'alia kona-ba asuntu igualdade entre feto no mane. Inklui ita-nia nasaun Timor-Leste, ita-nia Konstituisaun garante kona-ba direitu no obrigasaun entre feto no mane, iha asuntu polítika, sosiál, kultura no iha vida polítika. Ita-nia bainaka ba epizódiu ida-ne'e maka feto potensiál ida ne'ebé maka antes ne'e reprezenta povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, hodi ko'alia mós kona-ba asuntu feto nian. Aleinde ne'e mós, nia hanesan eis-diplomata ida. Atu hatene kona-ba sé mak nia, ita akompaña nia perfíl tuirmai. Sistema kultura patriarkál molok Timor-Leste ukun-an iha nanis ona. Sistema refere hanesan mane mak domina iha parte hotu. Nune'e, iha sosiedade hatudu katak feto nia papél só bele halo servisu iha uma laran. Maibé, iha altura ne'ebá, iha família balu mós suporta feto sai hanesan liberta pátria ba konstrusaun dezenvolvimentu nasaun nian, la'ós tuur de'it iha uma. Feto luta-na'in Teresa Carvalho ne'ebé hetan suporta másimu husi nia família, ita bele dehan papél feto mós importante ba ukun rasik an. Feto tenke servisu, tenke brani foti desizaun, tanba ne'e mak prinsípiu husi luta-na'in sira hateten katak mate ka moris ukun rasik an. Mezmu feto tenke hamriik hamutuk fileira ida ho mane sira atu defende ukun rasik an. Lala'ok moris vida joven, Teresa Carvalho mak ema ida ne'ebé kuriozidade no tane aas prinsípiu hodi aprende iha organizasaun no iha esperiénsia polítika barak, mak hanesan membru Sagrada Família, OJTL, Grupu Feto Foin-sa'e Timor-Leste, membru CSUTL, kandidata independente iha eleisaun jerál, prezidente OMD, sekretaria jerál OMD, membru Parlamentu Nasionál no Konsulta Jerál Timor-Leste iha Bali. Depois de Timor-Leste ukun an até agora, ita bele observa katak papél feto bele hola parte másimu ba kontribuisaun dezenvolvimentu nasaun nian. Katak feto bele iha karreira iha área oin-oin, hanesan área sosiál, polítika, ekonomia, turizmu no seluk tan. Teresa Carvalho nafatin luta no ativu atu envolve an iha organizasaun no tuir treinamentu barak hodi hasa'e kapasidade no aprende iha área oin-oin, mak hanesan rezolusaun konflitu, lideransa, direitus umanus, língua portugés, jornalista rádiu televizaun, intensivu sobre matéria jéneru, violénsia doméstika, saúde, edukasaun no indústria iha nasaun avansadu. Depois de remata nia lisensiatura língua Malayu iha Universidade Timor Timur, Teresa asume knaar dahuluk ba karreira hanesan profesora iha Eskola Sekundáriu 3. Lori prosesu ne'ebé naruk, la'o hasoru dezafiu oin-oin, feto luta-na'in ne'e mós dezafia nia an ba iha karreira seluk, mak hanesan funsionáriu Siaveri, Program Manager iha ONG Fundasaun Dame Demokrasia, funsionáriu STP Siaveri, membru Parlamentu Nasionál Timor-Leste, asesoria polítika ba ministru MCIA. Husi nia karreira polítika, Teresa deside kontinua nia mestradu Administrasaun Polítika iha Undiknas Bali. No aproveita iha nasaun Indonézia, nia nafatin kontinua nia karreira hanesan konsulta jerál RDTL iha Bali. Depois fila mai Timor, nia asume nafatin knaar ba Vise-Prezidente Konsellu Direitu Rede Feto, fasilitadora kona-ba feto iha polítika, no atuál sai hanesan Sekretaria Ezekutivu Konsellu Kombatente Nasionál. Iha jornada karreira ne'ebé barak, Teresa Carvalho kuda prinsípiu iha nia vida karreira mak hanesan aprende, aprende, aprende nafatin. No labele baruk atu aprende. No keta haluha fahe ita-nia matenek ba ita-nia feto maluk sira. Ida-ne'e maka sai hanesan xave ba susesu iha vida karreira nian. Atu halo balansu entre karreira no família, Teresa sempre maneja nia tempu ho di'ak, tempu servisu, no sai mós hanesan inan wainhira iha uma. Família Teresa nian bele la'o harmonia, tanba hetan suporta másimu husi nia kaben Roberto Gabriel, ne'ebé hatudu mai ita katak feto nia susesu hetan suporta másimu husi nia parseiru ne'ebé sempre hamaluk nia. Di'ak belun GMN, ita akompaña ona Señora Teresa Maria de Carvalho nia perfíl, kona-ba ninia esperiénsia servisu sira, liuliu grupu sira ne'ebé maka nia envolve ba durante nia jornada moris nian. Daudaun ne'e, ha'u hamutuk ona ho Señora Teresa, atu ko'alia klaru kona-ba saida maka durante ne'e Señora Teresa envolve ba. Olá, Señora. Olá, bom dia. Di'ak ka lae? Di'ak, obrigada. Oinsá ohin viajen husi uma mai iha fatin ida-ne'e, buat hotu la'o di'ak? Buat hotu la'o di'ak. Di'ak belun GMN, daudaun ne'e hamutuk hela ho Señora Teresa, i husu ita-boot sira nafatin akompaña programa ida-ne'e to'o hotu, atu rona esperiénsia furak sira husi Señora Teresa. Di'ak Señora, iha ne'e molok ita hakat ba pergunta seluk, ha'u atu husu lai. Wainhira iha tempu pasadu liu, em geral, kuandu ko'alia kona-ba iha feto ne'e, ema nia hanoin kona-ba feto ne'e maka saida? Ha'u hanoin iha tempu pasadu liu, uluk ita-nia inan sira-nia tempu, avó sira-nia tempu, atu temi kona-ba feto, feto la iha liu oportunidade. Tanba ita adota sistema kultura patriarkál, katak feto halo servisu de'it iha uma, feto labele eskola boot liu, entaun feto nia partisipasaun iha públiku ne'e mínimu loos. Tanba ita-nia sistema rasik, ita-nia kultura rasik. La fó oportunidade ba ita-nia maluk feto sira atu hola pozisaun iha foti desizaun ruma. Señora, ita liga ba ita-nia kultura patriarka ne'ebé maka la fó oportunidade ba iha feto sira. Agora ita foku fali ba iha señora ninia jornada rasik. Sá mentalidade maka ita kuda iha ita-nia an, hodi define katak feto presiza atu dezenvolve ninia koñesimentu, presiza atu espresa nia abilidade sira, liuliu iha ninia karreira sira? Primeiru, buat ne'ebé maka iha ha'u, ha'u kuda ba ha'u-nia an katak ha'u hakarak servisu maka'as. Prontidaun, ha'u-nia prontidaun. Ha'u hakarak halo, ha'u hakarak servisu fiar an. Ha'u fiar ha'u-nia an katak ha'u bele. Tanba ne'e, fila fali ba ha'u-nia an rasik, katak ha'u prontu atu halo servisu, kualkér servisu saida de'it maka feto bele asume. Signifika katak señora kuda ida espíritu de prontidaun, depois ita presiza atu fiar an hodi hala'o ita-ninia servisu sira. Di'ak, durante iha señora ninia karreira servisu sira, sé maka sai hanesan inspiradór ba iha señora? Tanba ita hatene katak hala'o moris ne'e la fasil, hanesan saida maka ita imajina, saida maka ita expecta. Inspiradora primeiru iha ha'u-nia moris maka ha'u-nia mãe, ha'u-nia pai, ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, ema ida ne'ebé maka servisu na'in, eduka ami, eduka ha'u husi ki'ik katak tenke hatene halo servisu, tenke brani foti desizaun, tenke sai ema ne'ebé maka matenek. Tenke fó ulun atu eskola. Entaun espera ema ne'ebé inspira ha'u, primeiru mak ha'u-nia inan, ha'u-nia aman. Segundu mak ha'u-nia família, ha'u-nia biin-alin sira. Ha'u-nia biin sira ne'ebé ke nafatin fó inspira ha'u katak eskola tenke ba oin, labele para iha klaran. Ida-ne'e motiva tebes ha'u ba ha'u-nia moris tomak to'o ohin ha'u sai hanesan ne'e. Signifika katak inan nia papél importante tebes iha ita-nia sorin-sorin, i depois ita-nia maun-alin sira, sira-nia suporta, ida-ne'e tulun tebes ita iha ita-nia karreira. Agora ita liga fali iha señora nia karreira, señora esperiénsia barak. Maibé ba dahuluk sá tipu karreira maka señora hala'o iha señora nia esperiénsia sira? Karreira primeiru ne'ebé maka ha'u halo, maka hanesan estudante, i depois hanesan ativista. Ativista ne'ebé maka envolve ha'u-nia an iha organizasaun oioin, atu bele aprende. I primeiru aprende, segundu, fó ha'u-nia kontribuisaun atu bele atinje ha'u-nia mehi ida. Ezemplu, katak ha'u uluk estudante UNTIM, Universitas Timor Timur. Segundu, ha'u mós tama iha organizasaun oioin, hanesan ha'u-nia organizasaun OJETIL, depois Sagrada Família, i ha'u mós hanesan iha UNTL, tama mós UNTIM, tama mós organizasaun Dewan Solidaritas. Entaun, ha'u-nia karreira ne'ebé maka hahú primeiru ha'u halo iha ha'u-nia vida, wainhira ha'u tama vida joven. Entaun, ita ko'alia kona-ba envolvimentu dezde iha vida joven, eh? Entaun, saida maka motiva ita atu ativu tebes durante ita-nia vida joven? Primeiru, katak hanesan oan feto ida iha uma laran, ha'u sei ki'ik, ha'u-nia aman eduka ona ha'u katak kuandu iha ne'ebé de'it, hakarak ko'alia buat ruma, tenke brani foti desizaun. Tenke brani hamriik iha oin. Ida-ne'e motiva tebes ha'u. Entaun, ha'u kuandu tama organizasaun sira, ha'u primeiru estar iha ha'u-nia moris mak ha'u hakarak aprende. Aprende mak ba ha'u nunka para atu aprende. Ida-ne'e mak motiva tebes ha'u iha ha'u-nia moris. Agora, segundu, ha'u tama organizasaun rezisténsia sira, hanesan OJETIL, Sagrada Família, ne'e ida katak prinsípiu luta povu Timor-Leste. Entaun, hanesan joven ida, iha momentu ne'ebá, 20 anos, 21 anos, ha'u envolve. Primeiru, ha'u hatene katak ha'u seidauk komprende didi'ak saida mak luta ida-ne'e. Maibé ha'u hatene tiha ona dezde ki'ikoan katak Timor hakarak sai husi Indonézia nia okupasaun. Entaun, ha'u aprende ho maun boot sira atu hakarak tama organizasaun, oinsá bele defende povu Timor-Leste nia determinasaun atu hetan libertasaun povu ida-ne'e nian iha rai Timor-Leste atu hela hetan independénsia. Aleinde kona-ba ita-nia an rasik hakarak aprende, maibé oinsá maka luta atu liberta pátria, eh? Hodi kontribui ba iha konstrusaun Estadu Direitu ida-ne'e. Ko'alia kona-ba ita-nia esperiénsia mós, ita envolve organizasaun barak. Maibé sá prinsípiu maka ita lori durante iha jornada ne'ebé maka ita envolve ba? Prinsípiu ba ha'u-nia an rasik, ha'u uluk kedas ka ida, maka wainhira ha'u envolve ha'u-nia an iha organizasaun rezisténsia, ha'u-nia prinsípiu mak mate ka moris ukun rasik an. Ida-ne'e maka iha kedas ha'u-nia hanoin katak ha'u tenke hamriik atu luta, maske ha'u feto ida. Maibé ha'u hakarak hamriik hamutuk ho ha'u-nia mane maluk sira, fileira ida ne'ebé atu defende ukun rasik an. Tanba motivasaun mai kedas husi ha'u-nia inan rasik ne'e, ha'u-nia inan ne'e, ha'u-nia aman, ne'ebé ema luta-na'in ida, depois dadur-na'in ida, ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, i ha'u-nia inan ne'e ema ida ne'ebé maka brani tebes ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, depois ha'u-nia inan, ha'u-nia aman eduka ha'u katak labele afilia ba inimigu. Tenke afilia ba ita-nia maluk FALINTIL sira, atu ita bele liberta ita-nia rai. Se ki'ikoan sira hanorin tiha ona ami, entaun ida-ne'e iha kedas ha'u-nia mehi. Ita-nia esperiénsia furak loos, maibé ha'u fiar katak durante ita-nia esperiénsia viajen sira-ne'e, sempre iha dezafiu ne'ebé maka ita hasoru. Entaun, ita bele partilla mai ha'u, nune'e mós ba iha belun GMN sira, kona-ba dezafiu sira ne'ebé maka ita hasoru durante ita-nia envolvimentu, liuliu tanba antes ne'e Timor mós seidauk ukun an, ita bele partilla. Iha dezafiu barak ne'ebé maka iha, Dezafiu ida mak ne'e, wainhira ha'u sei eskola, ha'u tenke bá tama organizasaun, dezafiu ida ha'u tenke husik ha'u-nia eskola, ha'u la'o, la iha lisensa, maibé tenke la'o ho kolega sira kalan bá hadeer, halo enkontru atu halo planu, oinsá maka bele suporta FALINTIL sira iha ai-laran, karik buka osan, halo, tau hamutuk sasán, ha'u la bá eskola, ladún ativu iha ha'u-nia ensinu superiór. Tanba ita kuandu eskola, ita tenke estuda. Dezafiu ida mak ne'e. Dezafiu segundu, maka la seguru. La seguru iha ha'u-nia moris, tanba ha'u tenke kontra ema invazór, entaun ema tenke buka ha'u, ha'u tenke husik ha'u-nia uma, ha'u toba iha uma ida ba uma ida. Ne'e dezafiu ida ne'ebé maka boot tebes ba ha'u. Dezafiu terseiru, maka ha'u nunka, ha'u-nia moris ne'e eskola uitoan de'it, ha'u la'o mak barak. Entaun, ha'u ladún aprende siénsia barak liu. I dosente sira ne'ebé mak hanorin ami, barak mak komprende. Entaun, barak mós fó de'it nilai di'ak ba ami. Tanba sira hatete katak, oh, labarik sira-ne'e, ita tenke merese fó sira nilai. Entaun, dezafiu ida-ne'e mak halo ohin, dala ruma ema hatene buat balu, ami ladún hatene. Hanesan ema hatene portugés, ami la hatene, ema hatene inglés, ami ladún hatene. Tanba ami la iha oportunidade ida atu tuur iha banku ko'alia ne'e kleur. Hanesan eskola, tau naran eskola, ami bá de'it, mas orsida ami tenke selu ema, para ema hakerek ami-nia naran. Ida-ne'e mak dezafiu. Dezafiu terseiru, hanesan dezafiu ikus ne'e, hanesan feto ida, ha'u dala ruma, dala barak la halo tiha ha'u-nia servisu hanesan feto iha uma. Ha'u la'o bá toba iha ne'e, i depois ha'u ladún sente seguru ona, ha'u la toba uma, ha'u bá toba tun, toba sa'e ema nia uma, halai bá mai toba iha ne'e. Ida-ne'e mak dezafiu ne'ebé maka iha ha'u-nia moris, ha'u sei vida joven. Di'ak belun GMN, ita rona ona Señora Teresa ninia esperiénsia, liuliu liga ho organizasaun ne'ebé maka nia envolve ba, molok ita ukun an, no oinsá maka ninia luta hodi kontribui ba iha nasaun ida-ne'e. Molok ita akompaña dada lia hamutuk ho Señora Teresa, ita asiste lai publisidade tuirmai. Ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan, bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi departamentu komersiál, 3311441, ou 7866611 ou ida dala tolu, no 74231111 ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Di'ak, Señora Teresa, ohin ita partilla ona esperiénsia sira iha pasadu, i daudaun ne'e ami mós kurioza, hakarak atu hatene tan, depois de ukun an tiha, karreira saida de'it maka ita envolve ba? Di'ak, obrigada. Depois de ukun an, karreira primeiru ne'ebé maka ha'u hetan hanesan profesora. Ha'u hanorin iha, uluk karik bolu dehan SMA 3, iha Balide. Ha'u hanorin hanesan profesora, hanorin istória Timor-Leste. Maske momentu ne'ebá ita seidauk iha livru kona-ba istória, maibé esperiénsia no uza ema nia livru ne'ebé iha, hodi sai métodu atu hanorin estudante sira. Depois de profesora, ha'u servisu mós iha CAVR. iha Komisaun Akollimentu, Verdade e Rekonsiliasaun. Depois de ida-ne'e, ha'u mós servisu sai hanesan membru Parlamentu Nasionál, husi bankada Partidu Demokrátiku, husi 2007 to'o 2012. Depois de ha'u-nia mandatu hotu, ha'u sai hanesan asesora iha Ministériu Komérsiu e Indústria, asesór ba Ministru António da Conceição, ne'ebé momentu ne'ebá sai ministru. Depois tinan ida sai asesora, ha'u asume kargu, simu responsabilidade, hetan fiar husi Ministru Negósiu Estranjeiru, ha'u asume kargu hanesan Kónsul Jerál Timor-Leste nian, destakadu iha Bali. Ai, furak loos. Entaun, daudaun ne'e ita asume fila fali knaar nu'udar saida? Depois de ida-ne'e, ha'u 2018, ha'u-nia mandatu hotu hanesan Kónsul Jerál, ha'u fila mai Timor-Leste, ha'u ajuda iha partidu, halo atividade. Agora daudaun, ha'u hanesan Sekretáriu Ezekutivu iha CCLN, Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, ha'u servisu hanesan Sekretáriu Ezekutivu iha Konsellu Disiplinár. Oras ne'e daudaun ha'u servisu iha ne'ebá. Durante iha ita-nia karreira atuál ne'e, saida de'it maka ita halo iha karreira? Ha'u-nia servisu seidauk kleur, foin maka monta sistema, foin maka hahú iha fulan Janeiru. Entaun, ne'e hanesan buat foun ida ba ha'u. Tanba depois de sai profesora, depois ha'u sai tiha deputada, sai kónsul, ha'u tuur, ema halo dokumentu hotu-hotu, ha'u haree, depois ha'u asina. Ohin, ha'u hanesan ema tékniku, ha'u mak tenke prepara buat hotu. Sin, entaun, ha'u tenke prepara staff, kontratu ba staff sira, haree servisu, prepara planu ba konsellu sira, konsellu disiplinár nian, prepara planu atu haree oinsá maka ita-nia veteranu sira la'o servisu halo nusá. Entaun, planu sira-ne'e hanesan buat ida foun ba ha'u, maibé ha'u nunka baruk, ha'u prontu atu halo servisu ba oin, saida mak ha'u la hatene, ha'u sempre husu ba ha'u-nia xefe. Tanba aprende ne'e labele para. Loos, ita-nia prinsípiu, eh? Sin. Signifika katak ita aprende buat hotu-hotu ona, eh? Iha parte tékniku, iha parte públiku, iha parte sira seluk ita esperiénsia ona. Agora, señora Lia fila fali mós ita-nia esperiénsia, ita lidera organizasaun balun. Entaun, sá prinsípiu lideransa maka ita kaer iha ita-nia an rasik, no mós oinsá ita lidera grupu ka organizasaun sira ne'ebé maka ita lidera ba? Ha'u hanoin atu lidera organizasaun ne'e la fasil ida. Maibé fila fali ba vontade. Fila fali ba vontade, ema nia prontidaun, depois ita-nia haraik an. Ha'u uluk ema ida ne'ebé karakter lakohi lakon, karakter. Sin. Ema bolu dehan be muturabu. Karakter ne'ebé keras. Maibé bainhira ha'u asume ha'u-nia kargu hanesan deputada, ne'e buat polítika ida. Mas depois ha'u asume ha'u-nia kargu hanesan kónsul, hanesan agora daudaun, ha'u tenke hatene haraik an, tenke prontu rona ema hotu, i depois tenke iha fuan boot. Tenke hatene haraik an, eh? Senão, organizasaun la la'o, ema ta'uk. I depois tenke kria sistema ne'ebé maka di'ak, ne'e? Labele halo sistema sira ne'ebé maka fasil sai difisil. Entaun, ha'u sempre iha servisu fatin, fó motivasaun ba ha'u-nia funsionáriu, ha'u-nia staff, ha'u-nia kolega sira, katak servisu ne'e labele baruk aprende. Ha'u saida mak ha'u halo, ha'u fahe ba sira, depois para ha'u husu fali karik sira halo fali buat ne'ebé mak ha'u fahe ona ba sira. Entaun, ha'u kria ambiente iha servisu fatin ne'e katak maski iha xefe ho funsionáriu, maibé dala ruma la iha gap, ne'e? Sin. Atu oinsá para funsionáriu ne'e mós bele servisu iha ho ha'u karik, ne'e labele ta'uk. Ta'uk. Ne'e. Amigavel, sente amigavel. Sin, sin. Señora, entaun, ita lidera mós iha grupu organizasaun, iha servisu fatin. Sá dezafiu maka ita hasoru durante ita-nia lideransa? Hanesan ema, dala barak, dala ruma ha'u preokupa. Dezafiu barak. Ezemplu, ha'u mós oras ne'e daudaun hanesan primeiru vise-prezidente Konsellu Diretoria Rede Feto Timor-Leste. Ami iha karakter ne'ebé la hanesan, mai hamutuk iha fatin ida. Dezafiu ne'e sai hanesan lisaun ida ba ha'u. Dala ruma kolega sira ne'ebá ne'e nia ko'alia di'ak liu ha'u, ou dala ruma kolega sira ativu liu ha'u ladún ativu. Dala ruma ha'u sente katak ha'u ema ne'e mesak ou ha'u ladún hatene ida-ne'e. Ida fali kolega sira balu iha grupu hatene inglés barak, ha'u ladún hatene, ne'e dezafiu ida. Maibé prinsípiu ida ba ha'u katak dezafiu ida-ne'e sei la hamate ha'u-nia vontade aprende. Tanba ne'e mak hanesan iha servisu fatin ne'ebé agora foun. Ne'e dezafiu ida ba ha'u katak ema sira mai servisu ho ha'u, ne'e ema mesak estudante, ne'ebé seidauk iha esperiénsia servisu. Entaun, ha'u tenke buka maneira atu hanorin sira hahú husi servisu, hahú husi hatais, hahú husi tama oras, ida-ne'e ha'u tenke prontu. Se ha'u hein katak nia hatene lai mak mai, ne'e ha'u la motiva ha'u-nia maluk timoroan, liuliu ha'u-nia feto maluk sira. I depois ita liga ba dezafiu sira ne'ebé mak ita hasoru, agora ita fila fali ba iha emansipasaun feto, liuliu iha esfera polítika nian. Tuir señora ninia pontu de vista, oinsá ho partisipasaun feto iha vida polítika, liuliu iha ita-nia estadu ida-ne'e? Ko'alia kona-ba partisipasaun feto, depois de ukun an, ha'u envolve kedas iha Partidu Demokrátiku. Hanesan feto ida, ha'u envolve kedas iha Partidu Demokrátiku. Wainhira ha'u envolve, ha'u iha kedas mehi ida katak feto tenke tun mós iha pozisaun sira ne'ebé importante atu foti desizaun. Hanoin katak fila fali ba ohin ita ko'alia, ita iha sistema ne'ebé maka adota sistema patriarkál, feto nia partisipasaun mínimu. Maibé, hanesan feto ativista ida, labarik feto ida ne'ebé uluk kedas aprende, sempre fahe hanoin, motivasaun, fó motivasaun ba alin feto sira, kolega feto sira, atu bele envolve direta iha, ativa iha vida polítika. Nah, iha ne'e, iha polítika, ha'u hanoin feto tenke asume duni kargu importante sira. Tanba saida? Tanba, kuandu iha foti desizaun, só feto mak bele hatene nia maluk feto ninia nesesidade, nia atu foti desizaun. Se ita hanoin katak tuur iha fatin parlamentu, governu, mane de'it, karik sira ladún hatene saida mak feto sira presiza. Entaun, ita presiza luta atu feto bele partisipa iha vida polítika, no mós tuur iha pozisaun sira importante hanesan parlamentu, governu, no mós iha ofísiu sira iha kantor, diretór jerál, diretór, iha polísia, FDTL, feto nia partisipasaun ne'e importante. Tanba ita feto ko'alia kona-ba ita-nia sistema, maibé ohin ita adota ona sistema ida, feto hetan kuota 30% iha ita-nia lei. Ita-nia Konstituisaun garante, fó oportunidade ba feto ho mane hanesan. Agora, hanesan feto, ita labele tuur hein de'it, tenke luta maka'as atu hetan igualdade ne'ebé maka justu. Oinsá ita-nia hateke ba iha futuru kona-ba partisipasaun feto iha vida polítika, liuliu feto, númeru, envolvimentu feto iha nivel iha órgaun, eleisaun parlamentár, tantu iha eleisaun prezidensiál? Hanoin, iha ita haree katak ita iha Timor-Leste, mane, númeru mane aas liu tuir estatístika Timor-Leste, númeru mane boot liu númeru feto. Maibé, partisipasaun feto, hanoin, partisipasaun feto iha eleisaun sira másimu tebes. Tanba ohin loron iha organizasaun barak ne'ebé mak fokus liu atu eduka feto sira para atu bele partisipa ativa iha prosesu hotu-hotu. Para ezemplu ida mak prosesu eleisaun, atu nune'e feto bele hili fó nia votus para feto maluk sira tuur iha ne'ebá. Depois ita haree formasaun governu iha parlamentu, ita atinje ona ita-nia kuota 30%, ita liu tiha ona, agora ita tama ba 43% feto iha parlamentu, ita fila fali ba governu. Depende partidu ne'ebé ukun, nia tenke mós hakru'uk ba lei atu hili ninia membru partidu sira feto atu tuur iha pozisaun importante. Se ida-ne'e mak menus nafatin, ne'e signifika katak feto Timor-Leste sei hamriik hamutuk nafatin atu luta, atu husu ba ukun-na'in sira nafatin fó oportunidade ba feto. Tanba feto mós iha Maromak, iha Bíblia karik hatete dehan Maromak halo feto, la'ós mai husi okos ka, kraik ka, leten, maibé Maromak hasai Eva ne'e husi Adão nia kanosen sorin. Katak sai parseiru importante atu hala'o sira-nia atividade, vida moris, vida nasaun, no iha ne'ebé de'it, ne'e sira na'in-rua parseiru. Tanba ne'e, feto nia partisipasaun importante iha ita-nia país ida-ne'e. Signifika katak ita ko'alia kona-ba iha oinsá maka kria bem-estar do povo, la'ós iha mane de'it, maibé feto ho mane sai hanesan parseiru ida ne'ebé mak servisu hamutuk hodi hatán ba nesesidade povu nian. Aleinde servisu liuhusi knaar ne'ebé ita asume ba, ita mós iha atividade seluk ne'ebé maka ita hola parte ba? Ha'u iha atividade barak ne'ebé maka daudaun ne'e ha'u halo. Aleinde servisu iha Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, ha'u mós iha Partidu Demokrátiku asume kargu hanesan xefe Departamentu Igualdade Jéneru. I depois mós ha'u hanesan primeiru vise-prezidente iha organizasaun Rede Feto Timor-Leste. Aleinde ida-ne'e, hanesan mós inan ida iha uma, ha'u mós halo ha'u-nia business, ha'u iha catering, ha'u iha fa'an sasán, ne'ebé ha'u-nia servisu barak loos, mas servisu ne'ebé ha'u fokus liu mak ha'u hanesan ema tékniku, hanesan funsionáriu iha CCLN, depois mós ha'u hanesan ema polítiku. Di'ak, oinsá ho señora ninia mensajen ba iha ita-nia feto maluk sira, atu enkoraja sira hodi envolve iha vida polítika? Hanesan feto Timor-Leste, hanesan feto ida, hanesan inan ida, hakarak husu ba feto maluk sira katak oportunidade ba feto Timor iha ona, mai uza oportunidade ne'e ho másimu atu bele feto partisipa iha vida hotu-hotu ne'e, iha hahú husi uma laran, mai vida ekonomia, iha atu vida saida de'it, importante feto bele ativa iha fatin hotu-hotu, atu nune'e feto labele dependente ekonomikamente ba mane sira, atu ita bele liberta an. Tanba se la ho ida-ne'e, maka ita iha uma mane mak manán osan, mane dehan ohin ne'e de'it, entaun ita sei la sai husi situasaun sira-ne'e. Husu feto maluk sira atu ativa iha organizasaun polítika, iha partidu polítiku, atu bele lori objetivu feto Timor-Leste ba sai objetivu ida ba ita-nia papél iha ita-nia, tanba ita-nia sistema governu Timor-Leste nian. Di'ak belun sira, molok ita hakat ba iha segmentu tuirmai, akompaña lai publisidade tuirmai. Ek, ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi Departamentu Komersiál, 3311441, ou 786661111, ou ida dala tolu, no 74231111, ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Ohin ita ko'alia kona-ba esperiénsia barak loos. Agora ami hakarak hatene fila fali kona-ba señora ninia família iha uma laran kompostu husi sé-sé de'it. Ha'u iha katuas-oan, ha'u iha kaben ida, ha'u iha oan na'in-tolu, ha'u-nia oan primeiru mane, depois segundu, agora nia ba atu ba 18 anos, ida mane boot, ida segundu fila, agora iha terseiru, mós mane, nia agora ba 13 anos, ikusliu feto, agora 7 anos, sira na'in-tolu eskola hotu, i hanesan baibain, ha'u-nia kaben ema servisu-na'in, depois nia ema emprezáriu ki'ikoan, ne'ebé halo nia servisu loroloron. Oinsá señora bele fahe señora nia tempu ho señora família, tanba ohin señora dehan, além de hala'o servisu iha Konsellu Nasionál Kombatente, maibé ita iha mós atividade seluk. Oinsá ita bele fahe tempu hamutuk ho família? Em primeiro lugar, ha'u sente katak wainhira ha'u asume kargu barak, hakarak tama organizasaun barak, servisu, hanesan feto hakarak ativamente atu servisu, primeiru, susar ba ha'u, ne'e? Susar uitoan atu fahe tempu. Maibé, aprende, buat ida ha'u estuda, ha'u aprende ne'e, hanorin ha'u, ha'u bele fahe ha'u-nia tempu. Ezemplu, dadeer bá servisu tenke tuku 8 ha'u bá office, bá kantor ona. Entaun, ha'u tenke hadeer tuku 5 ho balu atu prepara tanba ha'u-nia oan sira bá eskola. La'ós ha'u mesak, mas ami ho ha'u-nia kaben sempre hamutuk hadeer, atu prepara matabixu. Depois matabixu hotu, ha'u tenke prepara hela meiudia, rai hela, para ha'u-nia oan sira sai eskola, ou ha'u-nia kaben fila mai karik, nia mós bele han, ami bele han. I depois, hanesan feen, mai fali sei preokupa ba ha'u-nia oan sira-nia estudu, ha'u tenke mai uma, tenke hamutuk ho sira ami reza, ami lee Bíblia, depois eduka oan sira, tempu ba ami atu eduka ha'u-nia oan sira, ami ho ha'u-nia kaben hamutuk, maka ami uza 20, 25 minutos atu eduka ami-nia oan sira. Fó hanoin ba sira katak eskola. Depois ami nafatin cek ami-nia oan sira bá eskola ka lae, tenke bá eskola, tenke husu sira tama eskola ka lae, sira-nia valór di'ak ka lae. Ida-ne'e, com certeza, dala ruma halo ita sente de'it todan ne'e, hanesan inan. Ha'u bá servisu buka osan, ha'u tenke mai. I depois ha'u mós iha catering ne'e, halo doce, halo bolos, halo ne'e. Ema kuandu hameno, tanba hakarak osan, kole, mas ha'u dala ruma hakarak koko atu halo ne'e. Iha servisu, ema servisu ajuda uma laran iha. Dala ruma la'ós ema de'it mak servisu, ha'u tenke hamutuk ho ema, tanba ha'u-nia oan, ha'u-nia kaben sira-nia hakarak han, ne'e tenke ha'u mak halo. Entaun, Entaun ema dehan be ferik-oan ka inan matenek ne'e gosta liu mak restaurante sira-nia folin karuk. Entaun, ami-nia vida, ne'e, família, ami nunka bá han restaurante. Ha'u-nia kaben ema ida ne'ebé ladún gosta atu la'o bá han iha li'ur. Entaun, ami sempre prepara hamutuk iha uma mak han. Ha'u hanoin, maske todan, maibé hanesan feto, ha'u sempre kontente iha fatin ne'ebé de'it. Ha'u nunka hatudu dehan ha'u kole loos, hanesan ne'e lae. I dala ruma sei ko'alia ba ha'u-nia kaben katak ha'u kole. Ha'u-nia kaben ne'e to'o para atividade ida. Ha'u dehan lae, ha'u tenke la'o nafatin. Entaun, ha'u bele kole, ha'u bá uma, ha'u ta'uk ha'u-nia kaben atu hirus ha'u, entaun dehan hanesan ne'e, ai, enjoy loos. Mas ha'u laran ne'e kole, para ha'u-nia kaben nafatin fó oportunidade ha'u bá. Dala ruma la'ós tanba nia bandu ha'u, maibé nia hanoin katak ha'u kole. Sin, presiza deskansa. Entaun, ha'u hanoin katak ha'u fahe tempu másimu tebes atu bá servisu no ba família. Liu fali ita ohin mensiona ita-nia oan tolu, ne'ebé mak daudaun ne'e estudu hela. Entaun, sá métodu edukasaun maka ita ho ita-nia kaben eduka ita-nia oan sira? Ho métodu morál, ne'e? Ami tuur, ami fó hatene katak tenke eskola. Ó eskola mak tenke sai ema. Ó la eskola, ó la sai ema. Ó tenke bergaul, ó bá ho kolega ne'e, kolega ne'e tenke iha pensamentu eskola nian. Labele kolega ida pensamentu hanoin de'it halimar, ó sei la eskola. I depois ami eduka ami-nia oan, bele bá ransu, mas ransu labele arbiru de'it, kala mai tenke deskansa iha uma, bele mane klosan, ó bele la'o, mas ó-nia avó tenke iha uma, ó tenke fila mai uma. Segundu, ami cross-check ami-nia oan sira-nia bá eskola, ami mai haree sira-nia kadernu sira, sira hakerek ka lae. Ne'e tempu ne'ebé ami iha, ami tenke utiliza halo didi'ak atu eduka sira. I depois terseiru, ami-nia oan la'ós ami eduka oan, ami tau ami-nia oan la'ós hanesan oan, mas hanesan kolega. Hanesan kolega, tempat teman curhat. Para loroloron hatete ba nia atitude ida-ne'e la di'ak. Atitude ida-ne'e maka di'ak. Tanba uluk amá sira-nia tempu hatete dehan hanesan ne'e, ó bá namora mane, mane labele dehan ó. Ne'e di'ak, ne'e la di'ak. Ne'e la di'ak. Agora ita labele subar ba ita-nia oan. Tanba sira iha média agora daudaun. Entaun, hatete ba oan. Ida-ne'e ó bele halo, ida-ne'e ó labele halo, tanba ó sei eskola. Ida-ne'e katak ita labele taka ba ita-nia oan sira. Uluk, ita-nia inan-aman, avó sira hanoin katak ida-ne'e segredu ida ne'ebé ke labele hatete sai. Ohin la'ós segredu, ita bele bandu, mas sira bele haree liuhusi telefone, internet. Entaun, di'ak liu ita eduka sira, ita sira la'ós sai ita-nia oan, mas ita-nia teman, ita tuur ho sira, ko'alia, dala ruma ita hirus tiha beibeik, depois ita hamaus fali sira tanba sira-nia zaman ne'e, tempu la hanesan uluk ami. Tempu agora modernu liu kedas, tanba ne'e mak ami hanoin katak, pois nunka baruk, ne'e? Ha'u-nia kaben, ema ida ne'ebé maka prinsípiu, nia ko'alia dala tolu de'it. Labarik lakohi rona, nia lakohi ko'alia ona. Ha'u la iha prinsípiu katak minutu ba minutu ne'e, ha'u nunka baruk atu eduka ha'u-nia oan. Ohin nia sala, hirus tiha orsida ha'u ko'alia fali de'it. Ha'u-nia oan dala ruma hatete, amá, amá la baruk ko'alia de'it ka. Ne'e tanba hanesan responsabilidade, hanesan inan ne'e, labele baruk atu eduka. Dala barak ita baruk, ita-nia oan sira, ita husik tiha, ita hakfodak ba, buat hotu liu ona. Entaun, ha'u nunka baruk. Ki'ikoan mós ha'u tenke korrije. Ida-ne'e mak ami iha, ha'u iha, ho ha'u-nia kaben iha. Ha'u hakarak hatete orgullu katak, ha'u orgullu iha kaben ida hanesan ha'u-nia kaben. Ha'u ema Viqueque, ha'u-nia kaben ema Bobonaro Lolotoe. Mas ema ida ne'ebé komprende tebes ha'u. Nunka, ami nunka problema, ami ha'u la'o. Ha'u kuandu ba partidu nian, dala ruma to'o fulan. Mai ha'u-nia kaben nunka husu ha'u dehan, nunka hirus ha'u husu ha'u dehan hanesan ne'e, imi bá ema barak ka? Rame ka? Ida-ne'e mak nia husu ba ha'u. Ne'e hatudu ba ha'u katak ha'u-nia kaben suporta ha'u. Ema ne'ebé suporta ha'u, iha polítiku, iha business, iha karreira, ne'e ida ikus liu iha ha'u-nia moris ne'e mak ha'u-nia kaben. Nia sempre suporta ha'u. Kuandu telefone ruma, ha'u baruk kona-ba maun. Ó tenke bá, ne'e oportunidade di'ak. Entaun, dala ruma iha uma, ha'u-nia xefe telefone ha'u kalan. Kuandu telefone, ha'u hateke ba telefone, ha'u alfizi laron, ha'u tenke hateke lai ha'u-nia kaben nian. Nia bele haree, nia bele ninia hahalok ne'e, atendimentu telefone, nia dehan, ha'u-nia xefe telefone. Ne'e hatudu katak ha'u-nia kaben la hirus. Tanba ha'u tenke haree atitude ha'u-nia kaben nia lai, ha'u haree ninia oin sira-ne'e, nia bele fó oportunidade ha'u ko'alia. Tanba ema balu kalan ona tanba sá ha'u-nia xefe sei telefone. Entaun, ida-ne'e maka ha'u sente katak hanesan feto ida, hanesan ema ida ne'ebé ke ha'u hetan, Maromak fó ha'u ema ida ne'ebé ke komprende tebes ha'u i suporta tebes ha'u iha ha'u-nia vida moris. Aleinde ita ohin partilla ona esperiénsia barak, ami mós hakarak atu rona oinsá ita bele suporta ita-ninia maluk feto potensiál sira seluk, atu aleinde susesu iha sira-ninia karreira profisionál, iha vida polítika, empreendedora, i oinsá maka sira mós bele fahe sira-ninia tempu, hasoru polítika família sira. Di'ak, ha'u hanoin ha'u husu, hanesan feto ida, ativista ida, ema polítiku ida ne'ebé hakarak aprende buat hotu-hotu iha karreira polítika, ha'u-nia linguajen ne'ebé ha'u besa ko'alia mak hatete ba ha'u-nia feto maluk sira katak labele baruk, labele tuur nonook. Tenke hamriik, hateke ba oin, i hodi aprende, atu bele feto partisipa iha vida hotu-hotu. Nune'e mós, iha partidu, ami halo planu, fó formasaun ba ami-nia feto maluk sira, oinsá feto bele partisipa iha polítika, oinsá feto sai ema lideransa, oinsá feto bele hamriik iha oin, ko'alia iha públiku. Ida-ne'e ami fó. I ami sempre motiva feto maluk sira. Feto sira ne'ebé ami sente katak nia iha kapasidade, fó korajen, ami suporta, promove, para nia bele hetan pozisaun. Ami, ha'u-nia servisu katak ha'u la haree de'it ba ha'u-nia an, ne'ebé ha'u oinsá mak ha'u-nia alin feto sira, feto maluk sira ne'ebé mak iha karreira di'ak, ami promove, atu nia mós bele hetan pozisaun ne'ebé importante. Aleinde ida-ne'e, iha polítika mós, iha kolega feto bisnis sira. Ami mós fó hatene, ha'u mós fó hatene ona kolega feto sira iha polítika. Hakarak aprende atu te'in, ami bele fó kursu. Hakarak aprende atu halo dosi, ami bele fó kursu. I motiva tebes sira, tanba, maske bainhira iha polítika, mas nia mós iha bisnis, nia hakarak halo bisnis. Entaun, ida-ne'e mak motivasaun ida ne'ebé ke di'ak ami atu fahe. Aleinde ida-ne'e, ha'u mós iha organizasaun grupu reza sharing Bíblia ne'e, ami iha sharing Bíblia. Iha laran mós ha'u ativa tebes. Entaun, ida-ne'e hanesan, aleinde organizasaun ha'u fahe, ha'u mós aprende husi kolega sira, maibé ema dehan hanesan ne'e, iha lalehan ne'e, iha tan lalehan ida iha leten. Entaun, labele, saida mak ha'u hatene, ha'u-nia kolega ne'e karik la hatene, saida mak nia hatene, ha'u dala ruma la hatene, entaun ha'u presiza aprende. Husi tempu ba tempu, ha'u sempre aprende. Ne'ebé, ha'u hanoin katak ha'u, wainhira ha'u hetan tiha bukae, ha'u sei la han mesak, ha'u sei fahe ba maluk sira atu ami han hamutuk. Hamutuk. Di'ak, obrigada, señora. Molok termina ita-nia dada-lia ida-ne'e, ita bele fó hela mensajen ba ita-nia maluk sira hotu, liuliu ita-nia maluk feto sira. Di'ak, obrigada ba maluk feto Timor-Leste, ba foin-sa'e sira, ba inan sira, ba feto maluk sira iha karreira no polítika, mai labele baruk, aprende, ita hamutuk, haree ba ko'alia kona-ba asuntu feto, la iha kór partidu, la iha kiak ka riku, maibé feto tenke iha fileira ida atu luta ba dignidade, ba partisipasaun feto iha vida polítika, vida ekonomia, no iha sosiedade nia leet. Ha'u husu mós ba inan feto sira, ba feto maluk sira, ba joven sira aprende barak, ba feto maluk sira, mai ita hamutuk fó neon ba malu, hamutuk, atu bele aselera dezenvolvimentu ne'e la'o ba oin, ita partisipa iha eleisaun para parlamentár ne'ebé sei tuirmai, atu nune'e ita bele deside buat ne'ebé di'ak ba ita-nia rain. Di'ak belun GMN, ida-ne'e maka dada-lia hamutuk ho Señora Teresa, ita rona esperiénsia furak tebes husi Señora Teresa, liuliu nia hanorin ita oinsá maka atu nafatin aprende, prontu no brani atu foti desizaun sira, i liu iha ita-nia jornada moris nian. Husi esperiénsia ne'ebé maka Señora Teresa partilla, fiar katak ida-ne'e bele motiva ita-nia maluk sira, liuliu maluk feto sira, oinsá maka atu bele nafatin iha esperansa, korajen, hodi partisipa ativu iha ita-nia prosesu dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. I ikusliu, molok atu termina, la haluha hato'o agradese ba iha Señora Teresa ninia oportunidade, nune'e mós ba iha suporta ka apoiu husi Café Atsabe ba iha programa Feto iha Karreira. Ikusliu, ha'u Adriana Garcia, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigada barak i adeus.